Hani bwsa, ST hwnwi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi, tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. আর রিভার্বটা দিও ডাউনের সময়। Kokthai belai nangmani do, kokthai khwnadi. Bumung chini wngkhalai buini, buide swlaijak tini. Bumung le chini nukhelai buini, nukno swlai pai bai kha, bumung bai bwthai, swlai pai bai kha, bumung bai bwthai, hai khe de chwngba komorna kwlai, hai khe de chwngba komorna kwlai. Chini sinimung kaisa se Tripura hani bwsa. Tongmani chwng majority, wngkha tini minority. Kokthai belai hilik, kokthai no khwnadi. Tongmani chwng majority, wngkha tini minority. Sijak rwjak rwjaknai. Play khaisidi, stop khaisidi. Technically problem, aro tei kaisa samungni music habi kha. Hambai, hambai, o jorao ang ani chini kok thingnai o pandani bono ang microphone yapharwi sinai, norbai malainani tei se phaiphinai, norbai tei joto se kwdal phinai, belai hambai. Dojon ni tingko tongmani to tingko chini para tingko. Belai belai hambai. Chini Tripura hasteni rwchap kwrwng chini dara Odhiraj no. Bo chwngno belai nangkukmani tei khwnatok khe chwngno gan rwchap khwnarwma bagwi bini bagwi jotono pal khe yapha. Takhuk de. Hello. Tabuk chwng chini TISF, chini TISF ni state president borom gwnang ani sir Sajra oro phai sok phaijak. Sir no ang o tangsa sakao phaiwi borom yaphar khana bagwi ang koijao. Tai bini logi phaijak chini town committee ni convener chini Uttom bai, nono ang koijao phari o tangsa sakao. Abo hai kheno tai khoroksa sinajak phai sok phaijak Simna division ni convener chini Rahul bai, nono ang koinai phari nwngbo o tangsa sakao phaiwi chini je norokno borom rimano yachak phainani bagwi. Ang volunteer songno koinai khoroksa khoroksa khe phaiwi sir songno borom yaphar painani bagwi. Tabuk chwng joto pal khe yapha khorok lanai chini sir ni bagwi, bo hwnkhe chini TISF ni state president. Pal khe joto yapha khorok lanai chini sir ni bagwi. Yes, sir. Kebo yapha khoroknani ta sodi, yapha khorok di. Ai sini Uttom bai. Joto yapha khorokwi tongdi kisisa. 1 minute hai yapha khorokwi tongdi. Borokni bagwi, borok aswk kosto khai borok tini chini o Teliamura o phaimani bagwi. Hambai jotono chini sir kosto tini phano bo tini chini oda phainai hinwi ano kok rwma bai bo tini phaikha sir no paiphlaiya ani hamjakma hinkhe chwng tai srapsa bising sir chwng kibo chwng kok khnalai sir no chwng tabuk kisisa rest khe tonwi bai chwng jora rijago. Ha, phailiya. Sir. Hinkhe haino chwng tabuk tai tangsa tangnwi chwng rwchapmung khnalainai chini bukhukjwk Isirini khuktwi. Borok lamsokna bagwi jotono pal khe yapha khorokna bagwi ang koijao. Joto dare. Khajagwi berai tongni. Wngkha ang bag o dai mankha. Bag o, bag o danda, bag o dai manai la. Oro dana camera timing tonni tonni. Bothang. Koita thangnai norok? Tabuk? Okay, okay. Pin tikhlai rwkhe ano pin samna aro pin dong nai to de, ano pin kwrwi dong ha. Do, do. Hello, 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 hello.